house. Non basta fare. Durante a guerra civil, o Franco proibiu bombardear o Palau, porque ele achava o Palau super bonito e talvez só por isso o Palau tenha se salvado. Thank you.
One, two, three. One more. One, two, three. Perfecto. Gracias. It took a lot. Thank you.
Thank you.
Poderia, hein? Thank you.
Sí, no, llegué.
comprarle una gafa para que vea. Porque si haremos esto, ¿no? Tenemos un grupo de WhatsApp para que vaya a Ah,
Quin preu tenen? 6 euros del patí. Y tenis, eso me es